Biar bini lu jadi jaminan di sini sama gua. Ya bagaimana caranya? Bini lu tetap tinggal sama gua di sini. Apa, Juragan? Bini aye sebagai jaminan. Utang sih utang, Juragan. Tapi jangan bini aye buat jaminan. Kagak bisa, Juragan. Sabar, yuk. Sabar ya, Bang. Oh, jadi itu kemauan lu. Tetap lu berkeras. Habisin tuh tank. Udah lu, Din, ikutin juragan gue yang lu mau. Hah? Bang Centeng. Juragan gue mau apa lu ikutin aja. Hah? Jangan. Udah lu diam, ah. Lu ikutin ya. Kalau enggak diikutin, awas lu ya. Hah? Udah minggir. Laki aye, Bang. Minggir. Ah, udah lu ikutin abang. Ah. Ah. Udah lu jangan main bacot, ikutin apa kata juragan gua. Ah. Ah. Bang Centeng, jangan. Udah ya lu ikut gua. Juragan. Ayo. Mampus lu. Aja ya. Bang Didi, saya Apa kata juragan gua? Didi, tolongin aye, Udah, Bang Didi. enakan lu hidup sama gua. Asal bakal cukupan. Apa yang lu inginin bakal tercapai. Udah lu ikut aja sama gua. Apaan lu ngasih ke juragan gua? Kayak beginian. Sesim, kacung panjang. Kalau mau kebo sapi, sama kambing. Diam lu, Bang. Gua nggak butuh omongan lu. Ayo bacot lu. Ayo ikut ke dalam. Ayo. Bang Jody. Bang, kenapa nasib itu jadi begini, Bang? Padahal kita mau niat baik buat juragan. Iya, Bang. Kenapa? Tapi kenapa kita disiksa, yuk? Iya, Bang. Kenapa jadi begini, Bang? Ya, Bang Jody. Haji. Lu Ji, berdiri lu Ji. Ya, ada apa, Rob? Ji. Gua mau nanya sama lu, di mana si Amin lu sembunyiin? Nggak mungkin kalau lu kagak tahu masalah si Amin. Gua nggak tahu, Ro, soal si Amin. Keberadaannya. Dia juga udah lama nggak ke gua. Bener, dia anak buah gua. Tapi gua nggak tahu keberadaannya di mana, Ro. Alah bohong aja lu Ji. Nggak mungkin lu nggak tahu keadaan di mana si Amin. Pasti lu sembunyiin si Amin. Karena si Amin anak buah lu satu-satunya yang lu sering sembunyiin, yang lu sayangin. Astagfirullahaladzim, Ro. Lu nggak percaya banget sama gua, Ro. Gua bener-bener nggak tahu dia. Emang bener, si Amin anak kesayangan gua. Tapi gua nggak tahu dia di mana. Ji, tolong sama lu. Apabila lu ketemu si Amin, bilangin si Jaro nyariin dia. Si Jaro nggak senang atas kekalahan dia kemarin. Iya, Ro. Kalau gua ketemu si Amin, pasti gua sampein salam lu buat dia. Aduh, si Amin nyawa terancam. Ini mah gua kudu benar-benar harus ketemu dia nih, ini mah. Gua cariin dulu lah. Bang Yamin, ayo kejar Suci. Boleh. Bang, Iya, Cil. kapan abang nikahin Suci? Suci udah terganggu sama tingkah lakunya Bang Jaro. Tiap hari gangguin terus sama Bang Jaro. Kapan Bang nikahin Suci? Jujur, Ci. Abang juga pengennya buru-buru nikahin Suci. Tapi masih ada tugas yang harus abang selesaikan. Jadi Suci sabar aja ya. Iya bang, tapi gimana bang? Bang Jaro makin-makin jadi bang. Gangguin Suci terus bang. Suci bingung bang. Gimana ya? Abang juga bingung sebenarnya. Harus berbuat apa sama tuh orang. Ya udah Ciok, kita jalan balik. Yuk. Udah sore juga. Iya bang. Enak. Si Suci kemana ini? Dari tadi gue belum melihat dia nih. Assalamualaikum Wak. Waalaikumsalam. Mau dari mana? Mau nyari kayu, Uci udah mau kemana? Wiji habis dari rumah temen. Terus ketemu deh sama Wak. Mau nyari kayu bakar Wak. Yaudah yuk. Uci, gimana Iya, Wak. hubungannya sama Bang Yamin? Alhamdulillah Wak sejauh ini masih baik Wak. Uci, gua seneng kalau Uci punya pasangan kayak Bang Yamin. Orangnya baik hati, soleh, sayang sama Uci. Ya udah, gua mau nyari kayu dulu, salamin sama Babe ya, Ci. Iya, Uci juga mau balik. Takut Babe nyariin. Maaf ya. Assalamualaikum Wak. Kemana nih centeng? Gua tunggu-tunggu dari tadi belum kelihatan batang hidungnya sama sekali. Rumah-rumahnya emang kayak dia, ono. Iya, ono. Centeng. Ada apa juragan? Manggil-manggil aja juragan. Ceng, Iya. gua punya tugas buat lu. Tugas apa juragan? Biar bagaimanapun lu harus ke rumah Bang Arif, lu jemput si Suci. Oh gitu juragan. Ayo jemput Neng Suci. Iya. Bagaimanapun harus bisa berhasil. Kalau ayah berhasil, ada imbalan apa ini ayah? Tenang, komisi lu gede. Karena sebagian ono lu kuasain buat lu. Baik juragan, Aye bakal yakinin babenya Neng Suci sama Aye kalau Aye temennya Bang Yamin. Kalau gitu Aye mau berangkat juragan. Baik juragan. Iya. Berangkat dulu juragan ya. Gua nunggu kabar yang baik ya. Iya juragan. Assalamualaikum Be. Waalaikumsalam. Lu dari mana aja? Habis main Be dari rumah temen. Nyari dari tadi, nggak nyari. Oh iya Be tadi ketemu Wak. Oh, gua. Iya. Gua gimana kabarnya? Nah, cari kayu bakar bisa. Oh, gitu. Ya udah Uci ke dalam dulu ya Be. Iya. Wah, kayaknya ono dia rumah si Suci. Wah, kayaknya bentar lagi gue nyampe nih rumahnya. Ada orang kayak di depan loh. Gue pengen tahu siapa ya. Haha, gue bakal dapet komisi gede nih dari juragan. Mau dibagi sawah. Hah, lumayan. Assalamualaikum Be. Waalaikumsalam. Be, ngomong-ngomong Neng Sucinya ada Be? Oh, nyariin si Suci. Ada di dalam. Emang ada apa nyariin Suci? Aye suruh ngejemput Neng Suci Be, suruh Bang Yamin. Ada apa ya? Si Yamin. Tumben-tumbenan nyariin. Bang Yamin nyuruh Aye ngejemput Neng Suci. Bang Yaminnya lagi bikin kejutan Be. Aye makanya kemari Be. Suruh Bang Yamin. Baru gua panggilin. Ci, Suci. Iya Be. Kemarin Neng. Iya. Ada yang mau ketemu lu nih. Siapa Be? Katanya sih temen si Amin. Oh ya udah, Uci keluar dulu ya, Be. Iya, Neng. Ada siapa sih, Be? Ini katanya sih temen si Amin. Kok tumben-tumbenan sih Bang Yamin malah mutus temennya, nggak Bang Yamin sendiri ke sini? Sebenarnya gue sih nggak tahu, tapi katanya sih si Amin mau ngasih kejutan buat lu. Ya, aye kemari suruh Bang Yamin ngajak Neng Suci. Katanya sih Bang Yamin lagi bikin kejutan. Ya udah Neng, kita berangkat ke Bang Yamin. Seriusan, Bang? Bang Yamin tuh ngasih kejutan buat Uci. Ya udah deh kalau kayak gitu, yuk berangkat. Ya udah, Be, kalau gitu Uci pamit dulu ya, mau nemuin Bang Yamin. Kali Bang Yamin ada perlu sama Uci. Oh ya udah deh, kalau lu mau berangkat mah, Babe sih cuman pesan hati-hati di jalan aja. Ya udah, Be, kalau gitu Uci berangkat ya. Oh ya udah. Ya udah Be, ayo berangkat dulu Be ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayaknya teteng gue berhasil ngebos Suci. Suci, emang ini yang gue tunggu, yang gue harapin. Coba dah gue saran dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Be, Suci, Bang Jaro nih. Be, hai Jaro. Waalaikumsalam. Lu Rok. Baru juga gua masuk doang. Ada apa ini? Iya, ayo Be. Suci ada Be? Suci. Tadi perasaan udah berangkat sama temen si Amin. Ayo dah, duduk dulu. Iya Be. Be, Iya, Rok. kalau saya lihat kemarin Babe panen berhasil Be. Iya, emang kemarin panen gua, Rok. Tapi kenapa Babe selama ini belum bayar utang sama saya? Ya, gua sih mohon maaf kalau utang gua belum kebayar. Soalnya utang yang Babe ini udah terlalu banyak sama saya. Gua minta maaf aja, Rok. Gua belum bisa bayar utang lu. Utang gua gede sama lu. Karena begini Be, saya punya cara masalah utang gampang bisa lunasin. Yang penting Suci bisa jadi istri saya. Sawah, ladang semua biar Babe yang kuasain. Gua sih sebagai orang tua tergantung apa kata Suci. Kalau dia mau sama lu, silakan. Gua nggak bisa maksa lo. Tapi bagaimanapun Suci harus bisa Babe bujuk. Ya nanti gua coba omongin lagi Suci biar bisa sama lu. Kalau Babe nggak bisa ngebujuk Suci, terpaksa semuanya yang di sini akan saya sita. Be, kalau Babe tetap berkeras, Babe tahu yang tadi datang kemari itu siapa? Itu suruhan saya. Oh jadi itu suruhan lu, Rok? Terpaksa itu, karena lu juga kagak pernah membayar utang. Kalau emang lu tetap kagak mau bayar, mau berkeras, Rok, lebih baik ikutin gua. Oh lu begini, Rok, taruh, Rok. Saking pernikahan gua sama Suci. Rok, Aduh gimana pun lu harus mau ikut gua. Saksiin. Rok, kan udah begini, Rok. Lu harus ikut gua. Rok, Saksiin pernikahan gua sama Suci. begini, Rok. Udin, balik ya udah sore. Iya, Mak. Rok, tolong Rok, jangan Rok. Ikut gua yuk. Rok, nyaksiin pernikahan gua sama si Suci. Rok. Biar gimana pun Rok, Suci harus jadi ampun, milik Rok. gua. Rok, Kalau gua mampusin lo. ampun Rok. Rok, ampun Rok. Rok, ampun Rok. Rok. Makanya si Suci harus nikah sama gua. Dia harus jadi istri gua sekarang juga. Terpaksa kalau lu kagak mau ngizinin juga Suci kawin sama gua, terpaksa lu gua matiin juga sekarang di sini. Din, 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 kalau kan babanya si Uci lagi disiksa. Iya, Mak. Itu babenya Uci. Min, Min. Iya, Nyak. Beneran ketemu lu di sini, Min. Ada apa, Nyak? Itu babenya si Uci. Hah? Lagi disiksa sama Bang Jaro. Astagfirullahaladzim, yang benernya. Iya, tadi Nyang lihat. Aduh. Ya Bang Yamin, tadi Udin nggak lihat Babe Uci disiksa. Akhirnya si Uci berhasil juga gua jebak. Hahaha. Bang, kok nggak sampai-sampai sih Bang? Bentar lagi nyampe, Neng. Ro, ampun Ro. Ro, Apa? ampun Ro. Ro, ampun Ro. Makanya lu setujuin pernikahan gua sama Suci. Ampun Ro. Apa bukan lu? Babe kenapa, Be? Babe kenapa? Gua dipaksa sama si Jaro buat jadi saksi pernikahan lu sama dia. Karena ini kehendak Suci karena berwatak keras kagak mau juga kawin sama Bang Jaro. Terpaksa ini orang tua Suci akan sematiin juga di sini. Karena Suci kagak mau nurutin kemauan Bang Jaro. Ternyata yang tadi ke rumah bareng lu, Ci, anak buah si Jaro. Gua dibohongin. Kenapa seperti ini, Be? Babe, kita nggak tahu kalau itu utusannya dari Bang Jaro, Be. Bang Jaro ternyata licik, Be, mau ngejebak kita, Be. Ternyata si Jaro selama ini berbuat baik. Ada maunya sama gua. Maafin Suci, Be. Gara-gara Suci, Babe jadi disiksa sama Bang Jaro, Be. Maafin Suci ya, Be. Suci mau milih Bang Yamin apa Bang Jaro? Kalau Suci milih Bang Yamin, terpaksa Suci saya matiin sama orang tua Suci. Ayah nggak sudi kawin sama Bang Jaro, daripada ayah kawin sama Bang Jaro lebih baik ayah mati. Oh, jadi lu milih mati daripada kawin sama gua? Hahaha, kurang ajar lo. Hei Jaro, kurang ajar lu. Ayo Be, bangun Be. Bangun Be. Ayo Ci. Udah, Babe suruh aja pulang aja Be. Itu. Ci, udah. Hei Jaro, kurang ajar lu. Beraninya sama orang tua. Awas lu, gua habisin lu hari ini lu. Gua nggak terima kalau si Suci milih lu. Terpaksa si Babe Arif gua matiin juga di tempat. Kurang ajar lu berdua. Gua habisin lu. Sebelum lu lawan Bang Jaro, nih lawan gua dulu. Lu hadapin gua dulu sebelum lawan juragan gua. Kurang ajar lu berdua. Ya. Kurang ajar lu berdua. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Akhirnya terbalas juga dendam aye yang sejak lama sama si Jaro dan juga dendam babe sama cucu terbalaskan. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ayo lanjut.